Engikwaziyo kunakho konke ukuthi yonke imizi iyahlupheka, yonke imizi iyahlupheka. Kodwa okubanga ukuthi wena uhamba uhlekisa ngokwakithi ukuhlupheka, yingoba okwakini ukuhlupheka akuhlekisi yini? Ngiyabuza ngoba kuyizinhlobo ngey'nhlobo ukweswela nokwentula, nakini kukhona. Njengoba uhlekisa ngokwakithi nokwami ukuhlupheka, okwakho akuhlekisi yini? Okwakini kona akuhlekisi yini? Ngoba sinabantu abakwazi ukuchitha isikhathi bekhuluma ngabanye abantu, bechazela abanye abantu ngabanye abantu. Sinabantu abakwazi ukwenza ihlaya ngento engahlekisi. Kodwa umbuzo enginawo uthi njengoba kuhlekwa lokhu kwakithi ukuhlupheka, ngoba iy'nhlobo zokuhleka ay'fani. Khona umuntu okahleka athi, hawu Nkosi yami phephisa, uyahleka kodwa ngoba uyabhuqa. Kube khona umuntu okwazi ukuhleka aveze amazinyo athi hehehe, inhlinini yemhogwane. Kube khona umuntu okwazi eyi, akuhlekisi nokwakini ukuhlupheka.